Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 22 tarík Jun 2026, cómbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar mutallek hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bangladecor BNP hókumotor raza Tarekur Rahman raza boni baade foila fas doura goijjé Malaysiar mazé aijja. Dui dinna doura ibá dunú hókumotor dormiyanor mazé afosor mazé sorkari doura hísafe óiye. Ar zeéñtte Malaysiar mazé foóñiccé héeñtte Malaysiar hókumote mustakil Malaysiar raza Anwar Ibrahime risif gorí loiyé, welcome gorí loiyé, airportottú loti President House foijjonto welcome goijjé Bangladecor sorkari delegation ibáre. Yárbaade dunú decor dormiyanor mazé bic dhoilla hotábattára muttafek ettefak óiye. Yar age President Ziaur Rahman Malaysiar doura goijjíl de ar Begom Khaleda Zia Malaysiar doura goijjíl de, iínor hotábattára hoó óiti ar ehón nuwa goríyaré Tarekur Rahman Bangladecor raza boni baade fas doura ibá goijjé de yiánoré hoiyé. Ar dunú decor dormiyanot torkiyati ar dunú decor dusti tattallukator hotá hoói baade Rohingyar mutallekó dunú razar dormiyanor mazé hotábattára óiye. Foila cúrut Malaysia edde Bangladec ar mattó ettefak óiye de Rohingyar mutallek ham goríbolla, Rohingya ókkol nizor hók loi hefazotor sañte ze fare de hálot ói aiyé foijjonto dunú dece ettefakor sañte mehénot gorí zaibo de yiánor uore hotábattára hoiyé. Ar hás gorí Malaysiar raza Anwar Ibrahim edde Bangladecor raza Tarekur Rahman mulakator baade dunú decor dormiyanor mazé bout dhoilla muaheda ettefak ókkol óiye de asé. Éçe bútore Rohingyar mamela yiáno ar hás gorí dunú decor razaye ehón Bormat soledde hálotor uore hás gorí Rohingya ókkolor mamela hál goríbolla zeto dhoilla mamela ókkol asé, zeto dhoilla kucíc ókkol asé, ehemiyot di zaibo. Ar hás gorí Rohingya ókkol nizor wotonot nizor hók loi zai fare de iínor uore aró beci beci zur di hotá ókkol hoiyé. Ar hámica Malaysiaye Rohingyar mamelar uore sáñt di zadde, modot gorí zadde, iínor uore ar Bangladecor yó beci taarif, musolsol dunú dece Rohingyar mamelar uore ham gorí zadde, iín beggúnor hotábattára hoiyé de iíno dunú dece niyalaiyé de reportottú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecor State Minister Shama Abdus Salam Dhakar mazé asé de Turkiyar Red Cross flagor zimmadar Daktor Fatema Meril loiyaré yó uggúa mulakat goijjé de héçe ehón ehón 2.1 million foijjonto Rohingya ókkol ziín Bangladecor mazé asé, itarar mamela keéngorí hál óibo de ar nizor hók loi nizor wotonot wafes keéngorí hefazotor sañte zai faribó de, iínor uore dunú uzuror dormiyanor mazé ahám mulakatot hotábattára hoiyé. Aró goto macor mazé Turkiyar Foreign Minister Hakan Fidan Bangladecot doura goijjíl de thaimor mazé yó hás gorí Rohingyar wafesir mutallek Rohingyar mamela hál goríbolla bóliyaré hotábattára hoiyé de héçe dec duniya loi mili ar Bangladec Turki iíne yó kucíc gorí nizor Rohingya ókkol zai faribólla bóliyaré dunú decor dormiyanor mazé hotábattára aró ebbar muttafekor sañte óiye. Ar hás gorí Turkiyaye yó Bangladece yó Rohingya ókkolor emdad modot óiti ar hár woktor mazé Rohingyar mamela hál goríbolla dec duniyar loiyaré kucíc gorát asé de yián lagatar gorát tákibo de yián dunú uzuror dormiyanor hotábattárar mazé yó ettefak óiye de yián tarár boyanot hoiyé de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla loti hóbor yián noóile UN e Bangladecottú aró kessú zomin ókkol Rohingya ókkolore fana dibolla, ze Rohingya ókkol ehón Arkanottú hijrot goríyaré aiyér, hítarar gór duar bañdíbolla bóliyaré ziyán zominor dorhás goijjíl, yían Bangladecór torfóttu inkar gorí diyé hén hoiyó hóbor niyóille de asé. Zeéñtte UNHCR, UN or torfóttu Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé de ze manúic ókkol ehóno Arkanottú zulum bordac gorí nofariyaré aiyédde asé, manúic ínolla lagedde zaga, ítarar hefazotolla gór duar bañdíbolla bóliyaré zeéñtte Bangladecór hókumotóre dorhas goijjé, Bangladecór hókumote híanoré ehón ehón inkar gorí rijekt gorí diyé dé, honóttor mazé endila diya nozaibóu, ar ziín diyé iín loi kafí, ar Ruáingga ókkolór ekmattro mamala hál óibou dé yían óiye dé Ruáingga nizor wotonot nize hók loi zai faron yían. Eçé aró lagedde zomin yían don mani Ruáinggar mamala hál noó, Ruáingga ókkolór mamala hál óibou dé ekmattro nizor wotonot. Hétolla honóttor mazé diya nozaibóu, ar yáttu aró bicí behétor óibou dé beggúlune miliyaré Bormar hókumotóre, Bormaré fecar di ar Bormar solodde hálotóre muúntu nozor rakí Ruáingga ókkolóre bosór ibár mazé nizor wotonot zai fare dé hál yían talac goríyaré gorí don, yían óiye dé bodda modot tarálla óibou dé. Ar mamala yían goto 19 tarikór mazé Bormalla mustokil UN ottú zimma asé dé, UN or mitinor mazé Juli Bece tuillé dé. Ar ehón ehón Bangladecór nomainda asé dé Salahuddin Noman Choudhury ibár torfóttu yíanoré inkar gorí baade ehón Ruáinggar mamala cúru óiye dé Bormáttu ar hótom óibou dé yó Bormár mazé. Motolob, ehón foijjonto Bangladece 2.1 miliyon foijjonto Ruáingga ókkolóre modot gorér, zaga diyé, fana diyé, ar hítarar negarani gorér, yían kafí, ziín ehón Koksbazar ar Báicansóror mazé asé. Ar ehóno Ruáingga ókkol Arkanor mazé e zalem Nazi Mog bagiye kotol am zulum gorér, ar Adom Sodor dalal ókkolé Ruáingga ókkolóre dhoilla bodhoilla hálot ókkol gorér. Iín beggúlun musibot perecani, insani esmagiling gorér. Kuduroti musibotottú 24 gónta dhuippá, hétolla Ruáinggar mamala hál beggúlune mili zuli Ruáingga ókkolóre nizor wotonot Arkanor mazé hók loi de feçái faron, yían óiye dé tarár hál héen hoi hoiyé dé yíano MDN or riport zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé zor barica bicí ónor zoriya Ruáinggar gór-duar zore dhufi zai baade manúic ókkol beca bicí duk far, ar ze faní ókkol ekbar zoror zoriya aiyé híin zoldi nolame goi, ziyánor zoriya manúic táke dé kem ókkol hoyek din foijjonto dhuippá tái zagói, híin arekbar hóraf ói zagói, faní lami zailé goiyó gór-duar híin báñgi suri nuksan ói zagói. Ar sóru saman bizi furi nuksan ói zagói, manúic ókkol beca bicí dukkót fori zagói. Yíanolla bóliyaré hás goríyaré Koksbazar elakat asé dé, ziín Ruáinggar kem ókkol asé héçe, Ali Haliyoti, ar endilla kem 25, bolok D1 oti, aró bicí zaga ókkol dhufiyaré sáf gorí fanír bútore góille goi. Ehón hé elakat, hé kemot tákito dé manúic ókkol beca bicí dukkót fori giyé goi. Ar góror mazé ze sóru saman ókkol accíl, iínoré basaibólla bicí bicí kucíc gorát accíl, mogor basai no fare. Zoror faní bec ónor zoriya dhufi giyé goi dé. Héndilla kemor mazé asé dé Ruáingga ókkol beca bicí duk fadde héndilla hálotot asé dé yían MDN or riport zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór hókumote lagatar dec duniyalloi miliyaré Ruáinggar mamala hál goríbolla kucícor mazé asé. Héen thaimor mazé muhajiri Ruáingga kemor mazé 12-13 lak foijjonto Ruáingga ókkol asé dé, iínor hána, racen ar híinor zoruriyat fura óibolla bóliyaré UN or torfóttu asé dé WFP e kucíc lagatar gorát asé. Héçe bútore New Zealand hókumote Ruáingga ókkolólla bóliyaré WFP r mazé lagatar modot gorát asé, thaime thaime zorurotor uore. Yíanolla hás gorí Bangladece yó beca bicí cúkuriya ada goijjé New Zealand hókumotor ar WFP yó. Ehón foijjonto 12 lak foijjonto Ruáingga ókkol ziín muhajiri Ruáingga kemot asé, bout dhilla musibotot asé, edda hottú ítarar hána finar racon fottor iín oti, ar edda hottú kemot solodde hálot iín oti, yárbaade kuduroti musibot ókkol 24 gónta tarar dukkór mazé dhuippá asé. Yíanolla hás goríyaré New Zealand hókumote Ruáingga ókkolór modot hámica baçái caçái gorédde híanoré Bangladecór torfóttu bicí bicí cúkuriya ada goijjé. Ar ehón Bangladecór nuwa hókumote hás gorí Ruáinggar mamala hál goríbolla ar kemor mazé asé dé Ruáingga ókkolór zindigi behétor óibolla bóliyaré sairó hottú uggúa tour torika loi, road map loi ham gorí zar. Iínor uore Ruáingga ókkolóttu yó lagatar fúañti mehénnot gorí zoonnán bicí zorurot óiye. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinen beggúnoré assalamu alaikum.